아니 근데 이택 씨, 네. 오늘 남자분들이 되게 많아요. Can you recognize it? There are a lot of male fans today. 여기 중앙 쪽에 남성분들이 되게 In the center, I can see a lot of man fans. 남자친구랑 왔나봐요. Probably with boyfriends. 오. 남자분들만 소리 한번 질러볼까요? Could you all guys sing, like shout out? 3, 2, 1. 소리 지른 여자분들은 뭐예요? Who are those girls who just screamed? There must be man with high pitch. Or girly man. 카메라 보면 지금 뭐 찍고 Or the 계시는데. camera is shooting one guy. 네, 알겠습니다. I see. 시원 씨, 네. 컨디션 어때요? How's your condition, Shion? 뭐 말레이시아 분들의 열기만큼 좋습니다 지금. The heat is just amazing in Malaysia, just like you. I feel great. 좋아요. Very good. Very good. Very good. 동해? Yes. 컨디션 어때요? How's your condition, Dong? My condition is really good. When I woke up in the morning, I walked outside. 네, 산책도 하고요, 많이 When I for a walk, 운동도 했습니다. I exercise in the morning. 여기 말레이시아의 그 햇빛이 너무 따뜻해가지고 앞에 좀 걷고 걸어다니니까 좀 기분이 많이 좋아졌습니다. So the sunlight in Malaysia was just amazing. So I had a walk and really made me feel good. 저희 호텔 오늘 저기 조식 드신 분 Is there any one of you like had breakfast in the hotel? 최고의 뷰예요. It was the best one ever. 저는 우리 호텔이 56층인가 그렇잖아요. You know our floor is like 56, right? 그냥 어느 호텔인지도 말씀하세요. You can just mention the name of the 너무 hotel. 높아. It's just too high. 어지럽더라고요. I feel dizzy going up. 저는 지금 뷰가 훨씬 좀 But I prefer this view at the moment. 엘프 뷰가 지금 The view of Alice. 은혁, 엘프 뷰 It's is you. always the exception. Always the exception. 뷰가 좋은 건 이슈. 따라서 가시죠. Do we go with it too? 난 그냥 너라고 다시 한번 물어봐도 난 그냥 너라고 이러는 너는 사랑이 끝잖아 어쩔 수가 없어 다시 돌이킬 수 없어 그런 순간 계속 그때 모습을 바꿀 순간 이런 없이 바로 너를 선택했어 그래 난 너라고 너무 늦었다고 해도 난 그냥 너라고 난 사랑 너라고 있지만 버릴 수 없어 잡아줄 수 없어 너를 찾아뵙지만 불러봐도 대답은 너 있지만 널 기다린다고 난 그냥 뭐래도 나랑 상관없다고
와주셔서 감사합니다. Thanks for attending sound check, guys.